LA pen pini jasemet abinong et ke parti hijanang bong dakla media je phase set pen lapu kachiput hadi pini tingak tang nak he so tami tumi isi theklong lo mane sipson hanse alam pen aposi karbiang long arat aphan isi pini ala media long kangni pini emosional hoi hai son na pini rat ingin so mimi poson son si umat party pen na plung jui lobon po sona system se ke padam setela kali karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapachini kangtung ala hello mo pen nami tuma president nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan ausin itum seng lo manja chingri club long hadasin itum seng lo lapen tu 2020 ang bong pen nilitum achiklo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum achiklo jon wang itum mai pidu ponverna kokma ituma parti ke aki milang lapen itum a committee mata itum mane members ta du ilang open ajok itum achiklo jon wang meeting do ponang posintum cerai pon lo lasinili tum calendar fix lo lake every month 10 achiklo jon wang tarik cap lake itum meeting do pondom nang posi cerai pon le lo laso pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang je tong dunde arpu ke claim claim nili tum theklong lo theklong si nili tum a phi thuni tum chingwai thulo halaso ahura bangke kupuloi tum la puson ge mai meeting nang je tong dunde de kupulo pamasi nili tum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang nitum di fuel pen itu meeting itu hut nitum hadak ceparai lo je itum la pugali lo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum lake chok chepi galam lo posi jok non chiklo jon thomang bong meeting nang se tong dun de pinabang phu abang phie phan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi opik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu posini tum hala so meeting hut litum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke antela solama bangke itum piniamat ke itum pithir thip nang nelo pusi puthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke puthot a meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting amahala so hoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komada bang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 achiklo ke 11 adet ke lake nitum ke every month 10 lo meeting edu lase hala suarni pen nilitum alang ni phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pelelo pulo te ladak chiklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakha tha 7-8 months 7-8 months tamane ni tumge kelang lo je alang li meeting wang hi mene palam le
kata wang wedel lasi niligi pui pu bangke da karbiang longa rat APSLC paning je tiara do anta mane ningi bidam nang ji alam ave la ke di fuel e alam la pen pini nang le tum true media hoi pen le tum APSLC ke kroyara da panchuning rilo la ke thang iningi bidam nang ji alam ta ave la pen thang iningi solam ta ave apen la ke ICLA long thirkluk nang ji a committee la pen te in tangkring nang pu a phan sini le tum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen abang aper la tasipson han sedet kali hada media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi doda dolang athe pichwe bo madu di arpu ke rai krim lo ni kani ni thom na meeting wa ngoi bolo de lage ku pu si lage ke je plang lang ma lage party ang tang lang ma Enge MP election yang nangali lo ke mati di ho lasi nili tum la bangke claim nang kok amat non ka ceplang thu kamang hu thu men nai abangke la BJP IT cell tu bang hadi ho amek jang tek the ano jang tek the jab ta chu ta tek bang we mat social media long hangjo le dak du ke ho do pek da ho nili tum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ning aja tiara da tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pik ho hala hai an satami la bangke itu manghudam nang nilo lasi alang li meeting nang aja tong tu nili tum la register do that la ke nili tum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang li ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te cheklo yon thong kebra throk cheklo yon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke attendun vice president bang sepsonan se bang cheklo yon phowe bolo te ningkan isielong ke peni cheklo yon ni baksi do chot he di inke alang li ke not vice president la soposi la ke ni tonta lang nang kok lo la si arpu pen ke pesu nang kok lo la si lada ining ke oi dam nang dia di ma be alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke ba karni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang se tong lo 10/04/2021 alang li 2001 ningkan ini sinang se tong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang chetong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo lang li nang chetong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lam ave la pen te lada komane phan ningke oidam nang ji palam ta ave jong si APSLC intang nang ji plote arpu dolor teng aita nang ne lagi pui bangge pen mo pen to ma president ki po som si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nang ji pulo matidi la ke pasuntang an arputa aku ci pithu et nai pulo matidi la bangke nili tum mane kipu kang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson han se bang bisaralam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dodun kaduk kawe ela pen meeting ka arrange la pen LA long tha meeting nang ke dodun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang niton siklem long po masiklem long lang lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek gi po pek de ji polama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pa sunplot pole hai nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pole ka cerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pole ka cerai kali mane sokos notice tanang ne lo ya tanang ne lo mane continue batai ke thom jong si
alang litum eten tedet ba jok abang phu abang phile eten tedet pusatame ning la chekloyon thomang bang si meeting che tong de putela bang ke tum ke action bang ke enang ko pusip apram bang ke cerai la helo la sila soteng meseni tum ke klempon la si hala arpu bang pusatame alang litum jong si ke claim thu aku active thu pulotela ke kumasi ke claim na lang di ke chipidu ko tum si claim nang po lage ahok alam lo tame rat inside enon kado be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thomang bong ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vp ki pia army pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang litum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mene la se media thengno dam de ta posi nilitum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nilitum pachini nang kok lo asa binong era bang ke party janang bong pen media thengno chipu bang ya di lage pini si pini di hak tak ang na khe seta ning oi nang ne ado be karbiang longara tum anda me la so pe na jok si APSLC ka ke chipri phun potang ho peni heri potang ho puke lage ini ke pokta matha dam nang ni lagi la son la LE long alam pe na posila cherso ke alam pe na pot bang ke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum pan pachini ke peni yong se tung